Oke, jumpa lagi di channel saya. Kali ini saya akan membagikan tip buat teman-teman yang suka ayam aduan, ayam Bangkok, ayam Birma, ataupun ayam kampung. Pokoknya ayam yang suka ayam. Buat teman-teman yang suka ayam, saat ini kan masih banyak penyakit ayam yang mungkin belum ada obatnya atau tidak bisa diatasi oleh obat. Di sini saya akan membagikan tips agar ayam kita yang sakit itu bisa pulih seperti sedia kala, ataupun yang belum sakit itu jadi tambah sehat dan lebih kuat, khususnya buat ayam aduan ya yang pengen kuat, boleh menggunakan cara ini. Di sini saya udah membuat ramuan atau bahan herbal. Bahan herbal ini cukup mudah didapat di daerah sekitar kita lah, pokoknya di kebun, di pasar dan lain sebagainya. Mungkin di toko juga ada. Tahu nggak teman-teman ini apa? Baiklah, saya akan mengurai satu persatu bahan yang kita butuhkan untuk membuat obat atau jamu buat ayam yang bikin tangguh ataupun bikin lebih fit ya. Ayam akan jadi makannya itu banyak dan juga lebih fit. Selain itu akan menjadi sehat, cepat gede. Ini obatnya atau jamunya, ini asli herbal, nggak ada bahan kimia sedikit pun. Teman-teman, yang kita butuhkan cukup mudah. Bahan pertama yang ini adalah lengkuas. Lengkuas kalau bahasa Jawanya laos. Laos ini kita haluskan. Lengkuas kita haluskan terlebih dahulu, karena ini kalau tidak dihaluskan nanti blendernya itu nggak kuat. Sebelum kita blender, lengkuas ini harus dipotong kecil-kecil. Ini aja tadi udah saya potong kecil-kecil, masukin blender tapi belum hancur. Terus yang kedua adalah puyang. Puyang ada di sekitar kita. Di tempat saya ini di kebun juga ada. Kalau belum tahu puyang itu kayak gimana, seperti ini puyang. Nah, seperti ini daunnya. Teman-teman yang belum tahu puyang itu seperti apa, ini daunnya puyang. Ini masih kecil ya, baru tumbuh. Harusnya ini dulu udah panen, tapi karena biar lebih banyak lagi jadi nggak dipanen, jadi tumbuhnya itu lebih banyak. Di sini dalam ini banyak ini. Tuh ini. Tuh ini. Ini juga ada. Ini kalau kita gali di dalam sini banyak ini, teman-teman. Kalau digali ini banyak, teman-teman. Nah, seperti ini daun puyang kalau masih kecil. Nah, dia seperti kunir. Seperti kunir tapi bulat-bulat. Tidak seperti kunir kan, kalau kunir kan panjang-panjang ya. Kalau ini agak bulat bentuknya. Kita ambil contohnya seperti ini. Dia mempunyai pohon pangkalnya ini bulat seperti ini. Bulat-bulat seperti ini. Kalau gede sama juga bulat seperti ini. Ini yang saya ambil cuma kecil aja. Nah, kita bedakan ya, jangan sampai beda. Nah, kalau kunyit kayak seperti ini, bahasa Jawanya kunir. Kunir. Ini yang namanya kunyit, panjang-panjang kayak gini.
dia punya ruas dan rantingnya atau ranting buahnya itu tumbuhnya di samping dari batang utama. Bedanya kalau puyang ini dia punya ini nanti akan tumbuh pohonnya. Nah, di sini dia akan tumbuh pohonnya di tengah ini. Nah, ini seperti ini. Kalau kita buka ya hampir sama dengan kunyit. Ini warnanya kuning kemerah-merahan. Nah, kalau kunyit lebih merah lagi. Di tengahnya ada bulatan di tengahnya pohon. Nah, ini bedanya puyang sama kunyit, teman-teman. Jadi jangan sampai keliru ya. Kalau puyang itu kuningnya nggak seberapa. Kalau kunyit merah kuningnya itu luar biasa. Jadi puyang ini dihaluskan, dicampur sama jahe. Bahan-bahannya cuma itu aja. Nah, 1 lengkuas, bahasa Jawanya laos, 1 kunyit, bahasa Jawanya kunir, yang terakhir jahe. Sepertinya kalau jahe ini udah pada tahu ya, kalau jahe nggak perlu saya tunjukkan. Nah, ini nanti dihaluskan, sudah halus. Yang lengkuasnya itu sebelum di blender atau dihaluskan itu harus dicacah dulu karena dia tuh punya serat yang keras, jadi susah untuk dihalusinya. Makanya harus pakai ini, harus dicacahin dulu, dirajang dulu biar mudah halusnya. Setelah itu nanti udah halus kita rebus. Sesudah direbus kita saring dan hasilnya seperti ini, teman-teman. Hasilnya seperti ini. Seperti ini. Ini nanti kita masukin kulkas. Cara penggunaannya itu cukup mudah, nggak usah langsung dikasihkan semua ini cukup untuk beberapa hari, tergantung jumlah ayamnya. Kalau saya sih untuk per liter airnya saya gunakan cuma 50 ml, jadi ya 1/4 gelas kalau nggak salah, 1/4 gelas seperti ini. 1/4 gelas ini untuk 1 liter air, jadi nggak usah banyak-banyak. Baiklah, cukup jelas kan? Bagi yang belum jelas boleh tanya atau komen di bawah, nanti saya akan kasih tahu secepatnya. Yang belum dikasih jawaban ditunggu aja, sabar, nanti kalau saya tahu pasti saya jawab. Dan jangan lupa like dan subscribe-nya di channel ini. Terima kasih sebelumnya. Sampai jumpa lagi di lain waktu. Oke, bye bye. Sukses selalu.